Turang ras senina, i tengah-tengah kegeluhenta megati kita ngalaken perbeben si erbanca kita kote. Gegehta jine la ngasup mulahi kita i bas perbeben si man alanken e. Megati perbeben e peturah kebiaren i bas geluhta. Kai nge dia si banci erbanca kita pulah i bas perbeben e nari? Ku ja nge kita erpengendes ras i ja nge penampatta? I bas paksa enda Dibata ndilo kita bengket ku bas kebaktin enda gelah sitandai ise penampatta, si mpengasup kita ngalaken ras mulahi kita i bas perbeben e nari. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, tepuk man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Mari sibenaken kebaktin Minggu Pasion si peempatken enda. Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mperdiateken kegeluhen manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengapul ras mpegegehi kam guna tetap ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku? Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni. Amin. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 354 ayat 1. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolarNdu Tuhan, serak-serak kegeluhen. Puji-pujin kerna perbahanen Dibata. Pujin man Tuhan i bas kerina perbahanen ras keleng ateNa si tetap. Kam si mperdiateken geluh kami, si mereken kai si iperluken kami i bas paksana. Kam me ulu pengarapen kami, o Tuhan. Si mulahi kami i bas perbeben geluh kami, ras si naluken imbang-imbang si ilat perukurenna. Terpujilah Kam, o Tuhan, si tetap setia erdahin, njagai dingen kawali kegeluhen kami. Mari sipuji Tuhan i bas kerina perbahanenNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 417 ayat 1. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Kekula min aku i bas dalani geluhku, la ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlabuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, Tuhan, la akan bas kiniulu. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, kita nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben. E me si jadi rudang i tengah kegeluhenta. Lit si ngasup ertahan i bas perbeben si reh nderpa ia. Tapi mbue ka si guling, janah lanai ngasup keke perbahan beratna perbeben e. Lit ka deba bene pengarapen geluhna, sebab lanai ngasup ngidah si mehuli i bas doni enda. Manusia ndarami ingan cicio arah perbebenna, ndarami dalan pulah ras terkelin. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, guna tole ngukuri kinilangasupen ngalaken perbebenta i doni e. Paksa teneng 1 menit si benaken. Amin pe geluhku dame ras tenang, gia kiniseran reh nderpa. Ajarindu aku ersaksi tetap, tenanglah, tenanglah tendingku. Tenanglah, tendingku, tenanglah, tenanglah, tendingku. Pengarapen man Dibata. Turang ras senina, i bas paksa enda Dibata lit i tengah-tengahta, guna megiken isi pusuhta. E maka marilah situriken man Dibata kai si jadi perbeben geluhta. O Tuhan, kelengilah aku, pulahilah aku i bas kesusahen ras perbeben geluhku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, berelah gegehndu man bangku, sampati min aku gelah pulah i bas si jahat nari si atena ngerimrim aku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, Megati aku lalar erkiteken buena perbeben geluhku, kudarami penampat si deban si la i bas Kam nari. Ndabuh aku ku bas dosa, erkiteken la aku setia man baNdu. O Tuhan, alemi min aku, pulahi min aku i bas kuasa dosa nari. I bas kita erpengarapen man Dibata, ras kita rende. Kitab Ende-enden 194 ayat si pemena. Berita perdamen. Nina Tuhan man bandu, "Kerina kam si enggo nuriken perbebenndu man baNa. Enggo Kubegi kerina isi pusuhndu. Aku me Tuhan Dibata si erkeleng ate man bandu. Kupulahi kam i bas kesalahenndu, janah Kualemi salah ras dosandu. Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu." Meriah ukurta i bas perdamen si baba Tuhan man banta, sipuji Ia arah ende-endenta nomor 307 ayat si pemena. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Umbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu. Kelengndu tetap malar man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Saudara turang si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, rikutken i bas Minggu Pasion si peempatken enda, buat i bas Kitab Matius 22, menaken kari ayat 37 seh kari 40. Katana bagenda, Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna, si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto, api langa sidengkehken Kata Dibata, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, minggu enda Tuhan, enggo ka kami seh Minggu Pasion si peempatken. E me minggu-minggu kerna perjalanenNdu nai i doni enda si gelari perjalanen kiniseran, ntah pe Via Dolorosa. Si nanamindu nai guna nehken keselamaten, keterkelinen man kami. O Tuhan, bage buena penderitaan, pergumulen, secara batin, secara fisik, tapi setia Kam guna nelamatken kami. E maka Tuhan, kataNdu sialoken kami pe bas paksa enda. Enda pe mindo kami gelah pasu-pasu Kam, gelah kataNdu sialoken kami, tuhu enda banci membangun iman, membangun persekutun kami, membangun pengarapen kami si tuhu-tuhu man baNdu. Sebab penebusen si iberekenNdu man kami, enda me si mehergana man kami, gelah kami terkelin ndatken keselamaten. PakekenNdu Tuhan serayanNdu si meteruk enda, gelah banci jadi alat, jadi perkakasNdu i bas waktu ras kesempaten enda. Ngerana Kam Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Serah turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan khotbahta bas minggu enda, ibuat i bas Keluaren 20, menaken kari ayat 1 seh kari 11. 10 pedah Dibata. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana, ntah pe ersembah ku je, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu, si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku, ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu. Inget wari Sabat, janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin, guna ndahiken dahinndu. Tiap wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahen man bangKu saja. I bas wari e ise pe la banci erdahin, kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sebab i bas enem wari Aku Tuhan enggo njadiken doni, langit, lawit, ras kerina isina. Tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sebabna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e." Terjeng jenda. Juah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen, mulai bas sektor Kampung Lalang seh ku perpulungen Salang Paku. Puji Tuhan, si bengketi enda ku bas Minggu Pasion si peempatken, janah rikutken kalender gerejanta, di dalam Minggu Pasion, ate gerejanta menampakken uga situhuna penderitaan pergumulen Yesus nai bas perjalanenNa guna nebusi dosanta, gelah kita terkelin ndatken kegeluhen. Tentu adi sinen ku bas misi Dibata pe, sada ngenca misina adalah bagaimana menyelamatken kerina doni enda. Adi sinen ku bas pengalamen geluhta, bage pe pengalamen kalak si erkiniteken, bahwa kai pe labo banci siban tanpa kita mengandalken Tuhan. Ertina secara iman, apa pun tidak boleh aku buat tanpa lit keterlibatan atau persekutunta ras Tuhan, atau Tuhan e erdahin i bas geluhta. Adi sinen ndai ku bas invokasio nina, kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku? Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni enda. Pemasmur di dalam pengalaman hidupnya, dia mengakui bahwa tatapna pe deleng-deleng si meganjang, lawit, langit, bahwa tidak ada pertolongan selain bas Tuhan nari ngenca penampat e. Bandingken gegeh kekuaten penampat bas gunung-gunung, lawit, bage pe doni enda, hanya Tuhan ngenca si jadi penampat si tuhu-tuhu. E maka adi sinen ndai ku bas Matius 22 ayat 37 seh 40 nina, lit penungkunen kalak Parisi man Yesus. Di antara 10 hukum Taurat, 10 pedah Dibata, apai nge si mbelinna? E penungkunen orang Parisi. Padahal bas pemahaman Yesus bukan mana yang terbesar, tapi apai si pentingna, mungkin. Si pentingna kal nina Tuhan adalah kelengilah Tuhan Dibatandu, kelengilah temanndu manusia, asa gegehndu, asa ukurndu lit, asa tendindu lit. Jadi holistik, artina menyeluruh. Janah engkai maka bage nina Yesus? Sebab enggo leben orang Israel itu menerima kasih dari Tuhan. Engkai maka kelengi Tuhan Dibatandu, kelengi temanndu manusia nina? Sebab enggo leben bas pengalaman hidupna, ia telah menerima kasih Tuhan. E maka labo apai si mbelinna si penting, tapi uga kin esensina. Bagaimana sebenarnya arti dan makna mengasihi Yesus itu adalah dengan hati yang tulus, alu bulat ukur, kelengi Tuhan Dibatandu, asa gegehndu, asa ukurndu lit. Artina menyeluruh si kelengi Tuhan Dibata. I bas kitab Keluaren 20 ayat 1 seh 11, pedah enda ibereken Musa sebelum Israel itu memasuki tanah Kanaan. Jadi enda terkenal dalam kitab Keluaren 20 si gelari undang-undang sebagai bangsa Dibata. Si ras bangsa enda, dia punya undang-undang, dia punya dogma, karena dia punya aturan hidup, begitu. Dia punya etika hidup sebagai bangsa Dibata. Sebagai bangsa Dibata pe dia punya undang-undang, punya aturan hidup. Uga situhuna aturan hidup bangsa Dibata, kalak si erkiniteken man Tuhan. Dan pedah si pemena seh si Peempatken enda itu menuju ku bas hubungen ras Tuhan. Nina ndai, "Aku me Tuhan Dibatandu." Penyembahan man Tuhan adalah semacam pengakuan, kredo, bahwa Tuhan itulah yang memiliki seluruh bumi ini, dan Tuhan me situhuna si ngerajai, si nentuken Israel. E maka nina ndai, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, sebab Aku me kap si enggo pedarat kam taneh Mesir nari." Em ndai si kataken pengalaman iman Israel. Tuhan telah memberikan kasih kekelengen ketika Dia melepaskan Israel. Ola sembahndu dibata-dibata si deban. Artina, hanya Tuhan saja yang dikultuskan, disembah. Lalu kelit, kan memang sekarang ada juga kok pergeseran bahwa ipake me enda nembah ku Dibata guna mencari kehormatan supaya dia lebih terpuji. Ya, itu ada pergeseran begitu. Tapi nina Tuhan, yang perlu disembah, dipuji, dan dikultuskan, ipebelin bas geluh enda, hanya Tuhan yang perlu disembah. Jadi, Tuhan itu tidak mau kita monoteisme, erdua Tuhan. La senang Dibata ketika kita menduakan Tuhan. Tuhan hanya senang ketika kita hanya nembah Ia situtu. Janah buktina maka aku nembah Dibata, buktina aku erkiniteken ngkelengi Tuhan, buktina aku nembah Tuhan, umpan balikna ka responku adalah aku juga mengasihi manusia secara nyata, la hanya secara pengakuan, tapi pe ada bukti nyata konkret bahwa aku juga adalah mengasihi manusia. E maka nina ndai, inget wari Sabat, kelengi Tuhan Dibatandu, bekerjalah kam, erdahinlah, dan ada kesempatan Tuhan untuk memberkati. Jadi, ada hari-hari bekerja, ada hari-hari Tuhan memberkati i bas kegeluhenta. Bage me si ras turang si kelengi Tuhan, temanta keleng ate man Dibata. Enda Via Dolorosa kiniseran di dalam corona si genduari pe ada penderitaan secara ekonomi, secara kegeluhen, ketedehen ate di dalam persekutuan man Tuhan. Saja apakah begitu beratnya pergumulan hidup, apakah tetap kita engkelengi Dibata, menyembah Tuhan? Karena i bas paksa kita menderita, mbue kiniseran, banci bergeser imanta. Ada tawaran-tawaran dunia yang menggoda kita. Tapi situhuna, adi si nenda Israel, ketika dia punya pengalaman iman ikelengi Tuhan, dia tidak goyang walaupun ada pergumulan, ada persoalan hidup. Enggo 1 tahun enda corona, i jenda me ujian iman man banta. Apakah tetap sitatap kiniulin Tuhan, kekelengenNa si labo tersibari alu kai pe? Atau kita pake praktis kemanusianta? Enggo meh lanai pedah erkiniteken man Tuhan, lalap nge kena kiniseran. Atau lebih banyak berkat Tuhan ketika Dia diandalkan dalam hidup ini, walaupun melala pergumulan kegeluhenta. Jadi, enda me sicidahken dage keleng ate Tuhan man bana, la bergeser kinitekenta, la sisambari kinitekenta man Tuhan. Aminna gia melala perbeben, melala persoalen, melala pergumulan, itu akan menguji kita sampai di mana kualitas iman kita man Tuhan. Sampai di mana pemahamenta, penandaita kerna Dibata dalam kondisi pergumulan e. Seh i ja kutandai Tuhan e. Adi kutandai Tuhan e, Tuhan si erkuasa, Tuhan si perkeleng, maka labo bergeser kari kinitekenku, aminna gia melala pergumulen persoalen hidupku. Tuhan yang memberkati katana, sebab kalak si keleng atena Tuhan, lakokenna kata Tuhan. Sebab bas kata Tuhan nge sura-surana. E maka kelengi Tuhan Dibata, kelengi teman manusia, sipakeken kata Dibata, sipakeken kinitekenta, sipakeken imanta di dalam pergumulen kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Toto kita. Bapa si di Surga, Bapa si Badia. O Tuhan, i bas masa pandemi corona si ngkenai seluruh dunia, tentu itu juga bisa menggoncang iman kami. Banci ka nge reh kemanusiaan kami. Tapi bagi Kam enggo engkelengi Israel, ada pengalaman iman Israel, maka enggo leben alokenna kekelengen Tuhan, kelepasen dari taneh Mesir ku taneh Kanaan, bage pe berkat pasu-pasu si mbelin si alokenna i bas kegeluhenna. O Tuhan, pasu-pasu Kam gerejaNdu, pasu-pasu Kam perpulungenNdu, gelah la bergeser kinitekenna. Aminna gia mbue perbeben, mbue persoalen. Pandemi corona si langa normal, tentu enda pe menjadi beban berat man kami. Tapi i bas Tuhan, la lit kai pe si metahat. Pasu-pasu Kam kiniteken perpulungenNdu, gelah tetap ia setia man baNdu i bas kondisi i bas paksa enda. O Tuhan, ku bas kerina pergumulen gerejaNdu, pergumulen perpulungenNdu, iendesken kami kerina e ku bas tanNdu. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka selanjutna, si begeti ku bas pengakun kiniteken, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si tersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh pasana siendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen, Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbalmbal si meratah, ipesenang-senangNa aku. Kempak lau si teneng permalerna, itegu-teguNa aku. IbabeNa aku arah dalan si pinter, erkiteken gelarNa. Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 445, ayat 1 ras seterusna. Maka ras kita ertoto kerna persembahen bage pe kerna doa sapatta, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, tanda ermengkah ate kami i bas kondisi kegeluhen kami bas paksa enda pe. Enggo icidahken kami ka bukti tanda pengataken bujur persembahen kami man baNdu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen enda, gelah banci itata, ipake, ikelola, guna ndahiken dahin pelayanen i bas gerejaNdu. Bage pe i bas kerina kondisi perpulungenNdu, ntah lit ia bas kekurangen, kendelen ate, tekanan-tekanan ekonomi. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina perpulungenNdu, i bas kerina geluh si dalanina, baik i bas pendahin, bage pe pencarinna. Bage pe Tuhan, atau khusus kami, kerna kiniulin gerejaNdu, kerna kerina serayanNdu, baik pertua diaken, pengurus lembaga, PJJ, kerina serayanNdu pe pasu-pasu Kam. BerekenNdu tetap kinirsadan, kekompaken, gelah banci kami bekerja sama alu mehuli. Tulus ia melayani Tuhan, si idahna bukan mencari kehormatan, tapi adalah bagaimana melayani Tuhan dengan setulus-tulusnya di dalam rangka ungkapen iman man baNdu. Bage pe atau khusus kami, kerna piga-piga kekelengen kami, si lit enda sangana i bas sakit, e me terkhusus lebe pertua diaken emeritus kami, Nande Rosa beru Karo, bage pe Nande Ulin beru Ginting i Sukabumi, bage pe Nande Boi i Jerusalem. O Tuhan, bage pe orang tua kami, e me Biring Sela i sektor Kampung Lalang. Kerina Tuhan perpulungenNdu, i bas keadaan pinakit, tetap lepasken kami ia dari segala penderitaan pergumulenna i bas kegeluhenna pe. Bage pe atau khusus kami, kerna kerina kegeluhen perpulungenNdu, gerejaNdu, tetap Tuhan mereken gegeh, pengapul, kiniteken si tuhu-tuhu i bas paksa enda. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka si begi enda ku bas perpadanen man Dibata. Dibata erpadan man banta guna ngkawali ras mpengasup kita i bas kerina dampar kegeluhenta, uga dage ninta? Kami erpadan tetap ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Kai dage tandana kam ernalem man Dibata? Ateku makeken geluhku guna ersaksi i tengah-tengah doni enda, kudalanken kai si ngena ate Tuhan. Mari sipegegehi perpadanta man Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 209 ayat si pemena. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina i bas Tuhan Yesus Kristus. Alokenlah pasu-pasu i bas Tuhanta nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Laweslah, cidahkenlah kinitekenndu. Dalankenlah kebujuren Dibata. Ola kam mbiar. Dibata si nemani ras ningkapken kerina keperlunndu. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikuali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.